Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ адӕмы зӕрдӕ рис ӕмӕ цӕссыгтӕ. Ацы бонты мысынц Беслӕны трагедийы ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Бацӕудзысты хӕрзарӕзт скъолатӕм. Райсом нӕ республикӕйы райдайдзӕнис ног ахуыры аз. Ӕрӕздӕхтысты нӕм хорз тӕлмӕнтимӕ. Нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕ хайад райстой Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг культурон-ахуырадон форумы. Ӕнӕбайгас хъӕдгом, афтӕ зӕгъӕн ис Беслӕны трагедийӕ. Сентябры фыццаг бонтӕ ирон адӕмы истори ӕмӕ зӕрдӕты баззайдзысты уӕззау мысинагӕй. Уӕдӕй рацыд 14 азы, фӕлӕ нырма дӕр уыцы ӕвирхъау трагедийы амӕттӕгты мысӕм цӕссыгкалгӕ. Ӕдзард хъӕбулты рухс нӕмттӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕимӕ. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы къултӕ дӕр дзурӕг сты, ам цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдоныл. Сӕ уӕлӕ ирдӕй зыны, 14 азы размӕ цы уӕззау трагеди ӕрцыд, уый фӕдтӕ. Уӕд зонындзинӕдты боны дуне нынкъуыст ацы тӕригъӕддаг хабарӕй. Ӕппӕт Ирыстон каст мӕлӕтӕн йӕ цӕстытӕм. Ӕртӕ боны 1000 адӕймагӕй фылдӕр амынӕты уыдысты чысыл спортивон залы. Тӕвды мардысты ӕмӕ дойныйӕ ӕртӕ боны дӕргъы алы уысм дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕлӕтмӕ. Ӕмӕ йӕ фӕстиуӕг уыд сӕдӕгай ныггӕлиртӕгонд хъысмӕттӕ, 334 фӕмардуӕвӕджы, уыдонӕй 186 сывӕллоны. Уыцы бон та Ирыстонӕн ӕнӕферохгӕнгӕйӕ баззайдзысты ӕнустӕм, куыд рыст ӕмӕ фыдохы боны символ, афтӕ. Ацы скъолайы пырхӕнты адӕмы уынӕр фехъуысы ӕрвылаз дӕр фыццӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм сентябрьмӕ. Ацы бонты ам уагъд фӕцӕуы мысӕн вахта. Адӕм судзынц мысӕн цырӕгътӕ, хӕссынц дидинтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та дон. Дон, кӕцы нӕ фаг кодта уыцы тӕвд рӕстӕджы. Ныр нӕм агъуысты къултӕй кӕсынц сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, кӕцытыл рахӕтыд хъысмӕт ӕмӕ ам баззадысты ӕнустӕм. Ам ныхас ничи кӕны, алчидӕр судзы ӕмӕ риссы йӕхи мидӕг ӕмӕ хъуыды кӕны, мӕлӕты дзӕмбытӕй раирвӕзын кӕмӕн ныл бантыст, уыдоныл. Уыдонӕй сӕ иу уыд Хуыцъистаты Азӕмӕт. Скъолайы ныхмӕ цӕргӕйӕ, фыццаг уысмтӕй фӕстӕмӕ фӕлвӕрдта сывӕллӕтты фервӕзын кӕныныл, фӕлӕ семӕ бахауд амынӕты. Трагедийы радон бон та Азӕмӕт ногӕй ис фыццӕгӕм скъолайы, мидбылхудгӕ кӕсы хуызистӕй, кӕцы ӕрбахаста йӕ ныййарӕг мад. Мӕ иу зыбыты иунӕг лӕппу мын уыди. Мӕ цардӕмӕн радтон. Нӕм скъолайы раз цӕрӕм. Тӕккӕ раз ма гӕрӕхтӕ куы фехъуыста, уӕд сывӕллӕттӕ чи раирвӕзти фыццаг бон, уыдон махырдӕм балыгъдысты тигъмӕ. Ӕмӕ сӕм разгъордта, кӕрты дӕр сӕм фегом, рудзынгӕй сӕ ауыдта ӕмӕ сӕм хъӕр кодта, багӕпптӕ кӕнут рудзынгыл. Лӕппуйы баззадысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уӕд разгъордта, кӕрты дӕр фегом кодта ӕмӕ сӕм рауади ӕмӕ уже нӕ разы лӕууыдысты бирӕгътӕ. Ӕмӕ лӕппуйы дӕр, Азамы дӕр, сывӕллӕтты дӕр сӕ ӕрбатардтой се ппӕт иннӕтимӕ. Боксом занимался, университет у меня закончился. Ӕмӕ йын бомбӕтӕ ауындзӕг ӕмӕ сын нӕ бакуымдтам сывӕллӕттӕй. Куы йӕ бамбӕрстой, что штурма не, не будет, там цалдӕр лӕппуйы оказали сопротивлением хӕцӕнгарзы къухы бафтӕзӕг ӕмӕ уалмӕ иннӕтӕ дӕр ӕрбауадысты. Ставили на колени, они не встали на колени. Мне ноги расстреляли, ноги по ногам. Потом из пистолета. Что я полностью него. Мама же бы ты на рудзынгӕй раппӕрста. Ницы баци йӕ бон бӕргӕ. Махӕй иууылдӕр зыдтам, ӕз дӕр ӕй зыдтон, йе мбӕлтты чи зыдта, уый уырдыгӕй нӕ раирвӕздзӕн ӕгасӕй. Уал азы фӕстӕ дӕр зын у ӕмбӕлон ныхӕстӕ зӕгъӕн уыцы ӕвирхъау трагедийы тыххӕй. Зын уымӕн у ӕмӕ срастгӕнӕн кӕнӕ фӕстӕмӕ раздахӕн ницӕмӕн уал ис. Дыккаг рис та уымӕй у ӕмӕ ӕрцӕугӕ хабарӕн раст зондӕй бамбарӕн кӕй нӕй. Продолжаем жить, как неудивительно. Вчера мы вот с кладбища ехали, и Седакова Рита, одна из матерей Беслана, мы ее подвезли, она говорит, я не думала, что я доживу до такого. У нее тоже единственная дочь, единственный ребенок. Мы там ӕнхъӕлмӕ уыдтон, уый бӕрц фӕцӕрдзӕн Ирмӕ. Цӕрӕм. Если это жизнь. Скъолайы спортзалы ӕнцонӕй базонӕн ис, 14 азы размӕ ам чи уыд, уыдоны. Уал азы фӕстӕ та Гасситы Ларисӕ ӕрлӕууыд, ӕртӕ даргъ ӕмӕ уӕззау бонты кӕм фӕбадт, уыцы ран. Уый амынӕты бахауд йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ. Уӕд фыццаг къласмӕ бацыд йӕ лӕппу. Ӕмӕ та абон ногӕй ӕрымысыд уыцы уӕззау бонты тухитӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ. Ӕрымысыд йӕ сыхӕгты, кӕцытӕ баззадысты ам ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Ӕмӕ йӕ уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, йӕ сывӕллӕттимӕ мӕлӕтӕй аивӕрзт, уый. Да, у меня сын шел в первый класс, и мы втроем, я, дочка и сын, были вместе здесь. И прям, если сейчас время повернуть, то мы прямо вот здесь сидели на входе. Все сидели на полу, без воды, ничего не забыто, все, все как и было, вся эта картинка, она почти постоянно. Постоянно вот всю тяжесть, то, что мы здесь перенесли, ну и до сих пор переносим, потому что мы до сих пор мы лечимся, до сих пор мы в реабилитации. Вот из нашего дома не вернулись домой очень много. Вот сейчас мы говорили, вот тут семья рядом со мной сидела от Зампаевых, муж, жена и двое детей. И вот эта семья утром 1 сентября, как они ушли из дома, они, никто из них не вернулся. Ребенку 2 года и 4 месяца было, там их портретики. И буквально вот до взрыва, буквально за какие-то за 20 минут, вот здесь был тренажерный зал, мне удалось сюда детей пересадить. Ну, и из тех, кто вот здесь сидел, очень, очень много было погибших, и, потому что первый взрыв прямо вот сюда. Уыцы ӕвирхъау трагедийы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн бон ссис ӕртыккӕгӕм сентябрь. Уӕд боны фыццаг сахат ӕмӕ фондз минутыл райхъуыст фыццаг срӕмыгъд ӕмӕ райдыдта скъоламӕ бабырст. Растдӕр уыцы рӕстӕджы ӕрвылаз дӕр дзӕнгӕрӕджы ныццагъды фӕстӕ арвмӕ ауадзынц 334 урс сӕры, теракты амӕттӕгты нымӕц, куыд уӕлӕрвтӕм атӕхгӕ удты символ, афтӕ. Уӕ рухс ном уын фӕстаг зӕххон дӕр ардзӕн, нӕ халдзӕн уын уӕ рухс ӕнцой. Фӕлӕ 14 азы фӕстӕ дӕр аргъ не рцыд, Ирыстон цы катастрофӕйы бахауд, уый гуырахстӕн. Уымӕн аргъ скӕндзысты ӕрмӕстдӕр фидӕны фӕлтӕртӕ, кӕцытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй йӕ хъуыды кӕной. Фӕлӕ ӕппӕт ацы азты ӕхсӕнад фӕцис дыууӕ дихы. Иутӕ нымайынц, зӕгъгӕ, нӕй гӕнӕн, куыд раздӕр, афтӕ фыццӕгӕм сентябрь, куыд зонындзинӕдты бон, афтӕ нысан кӕнын. Цытджын бӕрӕгбонон линейкӕтӕ уадзын. Дзурынц, зӕгъгӕ, ног ахуыры азы райдиан фӕндзӕм сентябрьмӕ рахӕссын, Хуссар Ирыстоны куыд сарӕзтой, афтӕ. Зынзинад у ӕнӕхъӕн Ирыстоныл, ӕнӕхъӕн миры вообще дӕр ма. Разделиться скодтой адӕм, кӕмӕн праздник у, кӕмӕн первый сентябрь у, афтӕ хъуамӕ ма уа, хъуамӕ нӕ иунӕгдзинад макуы сафӕм. Иу сау бон нӕ сӕрды мидӕг, нӕ хъуамӕ иууылдӕр иумӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзонынц единодушно поддерживать кӕнӕм, ай махӕн праздник хъуамӕ ма уа, ма никуал уыджени. Ай уыджени махӕн нӕ траурный бон. Первия третьимӕ кӕдфӕнды дӕр. Сӕг ирон адӕм ма чи баззади ам Ирыстоны, ам дӕр, фалейӕ дӕр, уыдонӕн уыджени траур. Хъуамӕ йӕ вдисуй младший поколение дӕр, хъумӕ иуылдӕр зоной, хъумӕ нӕ кӕстӕртӕн амонӕм, мӕн афтӕ мафтӕн ӕрсӕди, хъумӕ зоной мӕ хъуыды кӕной мӕ макуы рох кӕной. Беслӕны арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд ӕнӕмӕлгӕ полк. Ам хуызисттӕй кӕсынц, 2004 азы сентябры мӕйы чи баззад, уыдон. Ӕрвылаз дӕр полчы хайадисджытӕ дингӕнджытимӕ дзуары цыдӕй бацӕуынц зӕдты горӕтмӕ. Уӕлмӕрдмӕ цыран теракты амӕттӕгтӕ ссардтой сӕ ӕнусон бынат. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕууыны размӕ ранымайынц фӕмардуӕвджыты мыггӕгтӕ ӕмӕ нӕмттӕ, ӕмӕ фыдохы бӕласыл сӕвӕрынц веноктӕ. Ӕрвылаз дӕр ардӕм ӕрбацӕуы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Ацы аз сӕ сӕргъ лӕууыд нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Делегацийы сконды уыдысты парламенты сӕрдар ӕмӕ депутаттӕ, хицауады уӕнгтӕ. Зӕдты горӕты кӕрон арӕзт ӕрцыд мемориал, йӕхи ӕдасдзинад ӕмӕ цардыл чи нӕ хъуыды кодта, фӕлӕ сывӕллӕтты аирвӕзын кӕныныл чи архайдта, уыдон номарынӕн. Уыцы бон сывӕллӕтты ирвӕзынгӕнгӕ сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхӕйттӕй фӕмард 12 адӕймаджы. Ӕмӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ зӕрдыл дарӕм уыцы хъайтар лӕппуты рухс нӕмттӕ. Ацы уӕлмӕрды нӕ цӕуы ирон адӕмы стыр рыст ӕмӕ маст. Алы гранит плитӕй раздӕр сӕркъулӕй фӕлӕууынц се ввахс адӕм. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыдон зонынц, куыд зын цӕрӕн у ӕнӕ сӕ чысыл хуртӕй, ӕнӕ сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Ам сӕ ӕнусон бынаты ссардтой ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Ӕмӕ нӕм ныр мидбылхудгӕ кӕсынц уазал цыртдзӕвӕнтӕй. Цыма нын фӕдзӕхсынц, цӕмӕй сӕ ма ферох кӕнӕм. Хъуыды сӕ кӕнӕм ӕрмӕст фыццӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм сентябрьмӕ нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Мысӕм ӕмӕ сын нӕ зӕрдыл дарӕм сӕ рухс фӕлгонцтӕ. Словно ангелы летят они над нами, Не поняв своей вины, не укрывшись от беды, Эти дети, унесенные ветрами, Необъявленной, неназванной войны. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бацӕудзысты хӕрзарӕзт скъолатӕм. Рӕстӕгыл ифтонг ӕрцӕудзысты ахуыргӕнӕн чингуытӕй дӕр. Райсом фӕндзӕм сентябры нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕн айзӕлдзӕнис фыццаг дзӕнгӕрӕг. Ацы бонмӕ скъолатӕ се ппӕт дӕр сты цӕттӕ. Ӕрвылазон басгӕрстытӕ ауагътой уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолатӕ дӕр райсом сӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кӕндзысты нӕ ахуырдзаутӕн. Фӕлӕ уӕдмӕ алы ран дӕр сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой фыццаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Алы педколлектив дӕр архайы ног ахуыры аз хорз зӕрдӕуагимӕ райдайынмӕ. Уыдон нымӕцы аивӕдты лицей дӕр. Ам ӕппӕт дӕр цӕттӕ у сывӕллӕтты райсынмӕ. Сыгъдӕг ӕфснайд кълӕстӕ, стендтӕ, урокты нывӕзт. Республикӕ райдайдзӕни ног ахуыры аз. Арфӕ кӕнын сывӕллӕттӕн, ныййарджытӕн, нӕхъӕн адӕмӕн. Уый стыр бон у нӕ царды. Иууыл ахсджиагдӕр у сывӕллӕттӕ фыццаг хатт кӕцытӕ бацӕудзысты скъоламӕ. Лицей цӕттӕ у сомы бонмӕ. Ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр хомысты чингуытӕ тымбыл кӕнӕм. Бирӕтӕн байуӕрстам къласы чингуытӕ. Сом фыццаг къласӕн сом ратдзыстӕм. Аивӕдты лицеймӕ ӕввахс ис иуӕндӕсӕм скъола. Ам дӕр абон адӕм ӕмызмӕлд кодтой. Иуӕндӕсӕм скъола ахуырдзаутӕ та баййӕфтам репетицигӕнгӕ. Уыдон алыварсонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц сомы мадзалмӕ. Репетицийӕ дӕр бӕрӕг у, бӕрӕгбонон мадзал кӕй уыдзӕн цымыдисон, ирд ӕмӕ аив. Ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ активон хайад истой ног ахуыры размӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Одиннадцатая школа большой активностью готовится к тому, чтобы 1 сентября распахнулись двери для наших учащихся в новый учебный год. Значит, школа готовилась очень активно. Все классы у нас приведены в порядок, все документы у нас готовы, везде чистота и порядок. Значит, классные руководители все уже знают своих детей, все дети забрали свои учебники, которые им с большой это самое, гордостью предоставило Министерство образования, за что им большое спасибо. Августы фӕуды сӕ куыст фӕфылдӕр скъолаты библиотекӕты кусджытӕн дӕр. Гаглойты Неллийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕ цымыдисондӕр у, уӕлдайдӕр та ныры рӕстӕджы. Скъолаты библиотекӕтӕ фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты онг ӕппӕт ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг куы сты, уӕд. Цалдӕр азы ахуырады министрад ифтонг кӕны чингуытӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у. Кӕд 100% ифтонг не стӕм чингуытӕ, уӕддӕр 90% ифтонг стӕм. Фӕлӕ ма нӕ ирон чингуытӕ фылдӕр куы уадзиккой, уӕд хуыздӕр уаид, ма куы нын куы баххуыс кӕниккой ирон чингуытӕ, уӕд иу хуыздӕр уаид уый. Нывӕцмӕ гӕсгӕ скъолаты ӕрвылазон ӕдасдзинады басгӕрстытӕ ауагътой уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Ацы уагдоны техникон цӕстдарды хайад бабӕрӕг кодта зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинад куыд ӕвӕрд у, уыцы фарст. Куыд ацӕугӕ азты, афтӕ та ныр дӕр скъолатӕ ифтонг не сты зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализацийӕ ӕмӕ суткӕ дӕргъы доны ифтонгадӕй. Уый та у сӕйрагдӕр домӕн зынгсирвӕзты ӕдасдзинады уагӕвӕрды. Фӕлӕ ведомствӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт скъолаты дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты, зынгхуыссын кӕныны фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи у, уыцы ифтонггӕрзтӕ. Практически во всех зданиях они обеспечены первичными средствами пожаротушения, то есть огнетушащими средствами и инвентарем. Это огнетушители там, багры, лопаты, да, первичные средства пожаротушения. Ими они все обеспечены. Соответствующие руководители с Министерства образования вывели, выделили денежные средства на приобретение вот этих всех средств. И в прошлом году, и позапрошлом, и в прошлом году было практически все закуплено и установлено в этих учреждениях. Мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадты ӕмӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады сапертӕ ӕмӕ кинологтӕ дӕр агурӕн куыстытӕ бакодтой скъолаты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй зӕрдӕхсайгӕ ӕрмӕджытӕ иунӕг ран дӕр никуы разынд. Нӕуӕг ахуыраз куы райда, цалынмӕ нӕ райдайы, уӕдмӕ нӕ инженерно-технический отдел уырдӕм хауынц сапертӕ ӕмӕ кинологтӕ. Мӕ совместно госохранной сапертимӕ, МЧС сапертимӕ басгӕрстытӕ уадзын байдайӕм скъолаты. Ерын нион гал фестӕм горӕты скъолатӕ, ерын ма нын кусынч Ленингоры районимӕ, Жавы районимӕ, уыдон дӕр уже тагъд, уыдон дӕр тагъд фӕуыдзысты ӕмӕ соммӕ сӕттӕ уыдзысты ахуыргӕндӕттӕ иууылдӕр. Ерын иуӕгджын нырма ахӕм фыдбылызы хабарӕй ницы сбӕрӕг ис. Мӕ ныфс ис мӕ дарддӕр дӕр афтӕ кӕд чисто, уӕд ӕй аиуварс кӕнджыстӕм, нӕ тыхы ис. Иу ныхасӕй, ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ дӕр цӕттӕ сты ног ахуыразы райдианмӕ ӕмӕ райсом, фӕндзӕм сентябры, 9 сахатыл ӕппӕт скъолаты дӕр уагъд ӕрцӕудзысты цытджын линейкӕтӕ ӕмӕ сӕдӕгай фыццагкъласонтӕн айзӕлдзӕн фыццаг скъолайон дзӕнгӕрӕг. Черкоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Экскурситӕ, лекцитӕ, дискусситӕ, мастер-класстӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ зындгонд адӕмимӕ. Санкт-Петербурджы уагъд цӕуӕг культурон-ахуырадон форумы хайад райстой нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдон ӕмарвыстой цымыдисон рӕстӕг ӕмӕ сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй радзырдтой Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕгӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварад Санкт-Петербурджы культурон-ахуырадон форум «Здравствуй, Россия»-мӕ цӕфтӕ ахуыргӕнинаджы арвыста. Уыдон ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ ӕмӕ семӕ фембӕлд ацы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Фембӕлды хайадисджытӕ иу цымдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой 2004 азы Бесланы террористты къухӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Культурон-ахуырадон программӕ уыд хъӕздыг. Нӕ делегацийы уӕнгты къуыри дӕргъы зонгӕ кодтой цӕгаттаг столицӕ фендагдӕр бынӕттимӕ. Уагътой сын экскурситӕ, лекцитӕ, дискусситӕ, мастер-класстӕ Уӕрӕсейы историйы фӕдыл. Ӕмбӕлдысты зынгонд адӕймӕгтимӕ. Уый фӕстиуӕгӕн базыдтой бирӕ ног цыдӕртӕ, равзӕрд сӕм хорз тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ӕппӕт уыдон тыххӕй радзырдтой нӕ исӕн къордӕн. Питер – это очень красивый город, очень. Он впечатляет, он завораживает. Когда мы едем в этом большом автобусе все вместе, дружно, Бега и Дживар начали петь хором какую-то песню, подпевали, и мне казалось, что я в Питере, но частичка Осетии все-таки со мной присутствовала. Очень понравилось. Я хочу выразить огромную благодарность Россотрудничеству, руководителям. Спасибо вам огромное, что подарили такой шанс. Къорды сконды уыдысты Ленингоры районы ахуырдзаутӕ дӕр. Нӕ фӕсивӕд хицӕн конкурсты активон хайад кӕй истой, уый тыххӕй ӕрцыдысты хорзӕхджын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Георгий, значит, у нас является победителем 8-го международного пушкинского конкурса «Что в имени тебе моем» в номинации «Пушкин в моей жизни». Георгий награждается вот таким вот дипломом за победу. Вот, поздравляю вас, Георгий. Санкт-Петербурджы ахуыргӕнинӕгтӕ бабӕрӕг кодтой Беслӕны сывӕллӕтты номыл цы цырт ӕвӕрд ӕрцыд, уый. Къуырийы мидӕг уыдонӕн фӕзынд бирӕ ног хӕлӕрттӕ ӕмӕ схӕлар сты Ирландийы ӕрцӕуӕг делегацийы уӕнгтимӕ. Ирландия, она выступала, и после того, как они закончили свое выступление, они проходят мимо нас, и Бека им кричит: «Ирландия, вы знаете, что у нас говорят, ну, есть такие доказательства, что у нас как бы один предок». И они, наверное, никогда не слышали, и как-то на него так посмотрели, и проходят, значит, мимо. Вечером, когда, ну, закончились наши показательные номера, мы поднялись к себе, потом Бека выходит и говорит: «Я должен отыскать Ирландию, где Ирландия?» Значит, мы нашли, они были на 8-м этаже, мы к ним спустились, Бека к ним заходит и говорит: «Значит так, слушай меня. Ты знаешь, что в переводе говорит на астинский, а астин это, говорит, ирон. У вас, у нас, и у вас, и у нас это как бы ир и ир, то есть ир, ир это одна приставка. И он говорит, что, значит, говорит, у нас один предок, и у вас, говорит, есть такой город, который называется Бельфаст. Бель в переводе на астинский это лопата, а фаст это как бы растрескавшийся. И он, короче, ну как бы все начал переводить, потом начал рассказывать о наших предках. И после этого случая, когда, ну, мы с ними очень сильно подружились, и каждый раз, когда Ирландия нас видела, они к нам всегда приходили, говорили: наши братья, наши сестры. Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм балцтӕ ахъаз кӕнынц, цӕмӕй дунейы хицӕн бӕстӕты сывӕллӕтты хсӕн сфидар уа хӕлардзинад. На следующий год однозначно у нас тоже будет поездка. Если не в Санкт-Петербург, то не менее какой-нибудь примечательный город России. В России много очень интересных мест, каждое по-своему. Вот. Расскажите своим друзьям, что вот есть такая возможность поехать, причем совершенно бесплатно. Культурон ахурадон форумы ӕдӕппӕт хайад райстой 25 делегацийы ӕмӕ сӕ алкӕцы дӕр радзырдта йӕ бӕстӕйы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ аив сӕххӕст кодтой ирон адӕмон кафт «Симд». Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». 10 азы сыххӕст Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Никарагуа куы банымадта, ууыл. Уый цытӕн президент Бибылты Анатоли арфӕйы тел арвыста ацы бӕстӕйы президент Даниэль Ортегамӕ. Уым дзырдӕуы: 10 азы размӕ уӕрӕхӕсгӕ уынаффӕ бындуриуӕгад кодта ӕхсӕнадӕмон ӕцӕгдзинады арф ӕмбарынадыл ӕмӕ нысан кодта хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл Хуссар Ирыстоны адӕмы рӕстаг тохы фарс балӕууын. Мах сӕрыстыр стӕм Никарагуайы адӕмимӕ хӕлардзинадӕй ӕмӕ уын зӕгъӕм бузныджы ныхӕстӕ, нӕ хӕдбардзинад нын кӕй банымадтат, уый тыххӕй, дзырдӕуы арфӕйы телы. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий арфӕйы тел арвыста Никарагуайы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Денис Кариндерисмӕ. Арфӕйы дзырдӕуы: хӕстфӕллад Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Никарагуа кӕй банымадта, уый нӕ адӕмӕн ссис стыр хӕрзиуӕг ӕмӕ бузныг стӕм Никарагуайы къухдариуӕгадӕй. Уырны мӕ, нӕ бӕстӕты хсӕн цы хӕларадон ахастытӕ сфидар, уыдон кӕй ахъаз кӕндзысты сабырад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ нӕ адӕмты размӕцыдӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Оренбурджы йӕ куыст райдыдта ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон ахуырадон форум Евразийы. Уым хӕд райсдзысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйӕ дӕр. Нӕ фӕсивӕдӕн ацы форумы хӕд райсынӕн фадат фӕци Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад, республикон политикон парти Иугонд Ирыстон ӕмӕ президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй. Форумы хайадисджытӕн фадат уыдзӕн сӕ проекттӕн презентацитӕ аразынӕн ӕмӕ социалон нысаниуӕджы хъуыддӕгтӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Там будет интересная программа, где мы будем участвовать, обязательно примем активное участие. Приедут такие общественные деятели, как Лавров и другие-другие, очень много людей приедет. Будет интересно с ними пообщаться, задать вопрос. Мы обязательно зададим вопросы касаемо Южной Осетии. Это будет интересно. Зӕрдӕбын куыстӕн вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Хелцуайы хъӕуккаг Чысиаты Геннадий ныр 12 азы кӕны дыргъы куыст, фӕлӕ йӕ дыргъдон фылдӕр, йӕ дыргъдоны фылдӕр сагъд ис алтъамийы бӕлӕстӕ. Куыстуарзаг адӕймаг ацы аз дӕр ӕркодта хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн фадат ис бынӕттон хӕрзгъӕд продукци ӕлхӕнынӕн. Фермеры архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хелцуайы хъӕуы фӕндагмӕ хӕстӕг сӕрдыгон бонты фенӕн ис хорз дыргъдон. Зайы дзы 300 сӕрӕй фылдӕр алтъамийы бӕласы чылауитӕ ӕмӕ ӕндӕр алы мыггаг дыргътӕ. Сӕ хицау у Чысиаты Геннади. 12 азы размӕ сӕ ныссагъта къаннӕг талабӕлӕстӕй ӕмӕ ныр сӕ тыллӕгӕй зӕрдӕ райы. Нӕхимӕ дӕр республикӕ у персиктӕ нӕ ахъуыды кодтам, нӕ персикы дыргъдон сарӕзтам. Ныссагътам сӕ иу 12 азы сыл цӕуы, может фылдӕр даже. Ну, фыдӕбӕттӕ тынг бирӕ уыди дзы, кӕм дон нӕ уыди, мӕ фыццаг сӕ куы ныссагътам, цалынмӕ гыццыл сӕ ведратӕй хастам донмӕ, сӕ ведратӕй сыл ныккодтам мӕ сӕфтӕ, сыстыр кодтам, стӕй насостӕй та балхӕдтам мӕ ныппӕрстам шланг зӕххы бынтыл. Мӕ бынӕй аргъ цӕуы, мӕ сӕ мӕ уырдыгӕй скачат кӕнын байдайӕм. Ну, фыдӕбон дзы бирӕ и, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Геннадийӕн йӕ дыргъдон ис дӕсхуызы алтъамийы бынтӕ. Хорз тыллӕг райсыны тыххӕй бӕлӕстӕм зилынмӕ ӕрӕвналын хъӕуы уалдзӕджы ӕрбалӕудӕй фӕстӕмӕ. Фӕкӕсынц ӕм йӕ фырттӕ дӕр. Геннадий ацы фӕдыздӕхӕны кусын куы райдыдта, уӕд йӕ уавӕртӕ уыдысты къуындӕг. Фӕлӕ зӕрдӕбын куысты фӕстиуӕгӕн йӕ архайдӕн уыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кӕд раздӕр тыхстис доны проблемӕйыл, уӕд ныр уый дӕр аскъуыддзаг кодта. Йе ркӕнгӕ тыллӕг реализаци кӕны бынаты, ӕрласыд Цхинвалы базӕрттӕм дӕр. Бынат койт ми адӕм куы зониккой, мӕнӕ именно хъӕбтӕр цӕмӕн бойнӕн цымӕ мӕ балхӕной асламӕй, мӕнӕ именно хъӕуккӕгтӕй. Афтӕ нӕй мӕнӕ перекупщиктӕй мӕ кӕмӕйдӕр, фӕлӕ именно с первой руки куыд можно сказать, нӕ. Фӕлӕ у тыххӕй дӕр тыхсын тыхсын бойдӕн нӕ. Куы нӕ иуырдӕм ӕрвитынц, куы нӕ иннӕрдӕм ӕрвитын бойдӕн, нӕ хауи тыххӕй дӕр ерын ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ма ис ноджы адӕм ахӕм нӕй, мӕ сӕр ӕрвит-барвит кӕнын бойдӕн, мӕ сӕр нӕй ахӕм иу гецелпостани бынаты, кӕнӕ типа ахӕм магазин куыддӕр цыдӕр нӕй, ахӕм цыдӕр ма койт нӕй, уӕд уыйас нӕ тыхсиккой адӕймаг, мӕ дзы сӕфгӕ дӕр уыйас нӕ кӕнид. Алтъамитӕ ӕгъзалгӕ дӕр бирӕ ныккодта, бӕлӕсты бынтӕ сты йедзаг ӕмӕ уый та фермерӕн у зиан. Почти 30-40% фесӕфӕн бойдӕ. Нагъзалымӕн хъуамӕ саразӕм. Ин офтӕ ин хорз уайт, нӕ ин нӕхи республикӕйы ахӕм исты мини-завод куы уайт, допустим. Уӕд населениемӕ адӕм исмӕ мӕ бахӕссиккой, нӕ мӕ соктӕ саразиккой, мӕ адӕм нӕхи республикӕйы уайт цӕгӕй натуралный соктӕ. Геннадий фӕнд кӕны ноджыдӕр ма бынтӕ ныссадзын. Ӕрвылаз дӕр йе вӕллайгӕ фыдӕбоны фӕстиуӕгӕн ӕркӕны хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ уый та фадат дӕтты, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ ӕлхӕной ӕнӕнитраттӕй конд алтъамитӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй доны хсӕз, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон хсӕз, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон авд, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон авд, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.